Stowarzyszenie Amaratko to jest wielka sprawa tu w naszej gminie, bo to było tak. Wiele lat szło na emeryturę. I teraz coś dalej białci mają robić. No kaszepty są pracowity, kaszepki są bardzo pracowity. No ale ko mają sejdzec, tak po budach łazec. Teraz jak jeszła na emeryturę, ko ja mówię emerycznie, co się teraz zrobia? Co się teraz z tym czasem zrobia? Sama je to jem. Ne pierwsze to było skansenie, po kaszepskim skansenie i prowadzali. To jo tam było bardzo fajnie. Te zdrowe nie pozwalało, te w gminie se wydarzyła fajna sprawa. Powstał uniwersytet trzeciego wieku dla takich starszysków, z takich seniorytów jak ja i innych. Tam był klub tańczących, tancerzy klub, tam był, ale wszystkie sportowe, jakie ten blues chciał, co sportowy basen, nie basen, fitness klub, wszystko. Wtedy tam była informatyka, wtedy babcie nauczyły sam obchodzić z tym komputer, ma te wnuczki są cykle. A wtedy jeśli było malowanie. Tylko ja akurat wybrała malowanie. To my co tam uczyli malować. Ale to było nam mało pyszne. My się coraz bardziej rozwinęli i wtedy pan Jacek Łyżawści stworzył nam Amarant. Stowarzyszenie Talentów Niezależnych, tak to po polsku tak zwiąnie, bo te my się spotykali na tym malowaniu i dalej my się teraz spotykamy 2 razy w tydzień, w poniedziałki, w ćwiertki. O, te pędzle tak szoreją po tych płótnach, a malejemy tam nas je pyszna, jest nas takich zacątych malarzy i my jeździmy na plenery, my mamy swoją galerię na wieży widokowej. No fajnie, lepiej jak my tak na plenery jeździmy, no, po tych Kaszebach, po tych pięknych krainach. O my to wszystko na te płótna, my lezyno, szczypć. I tam są piękne, bo te na Kaszeby są bardzo piękne. Kaszeby są przepiękne krainy. A wam maleje tam blues Kasiebę? Nie, blues nie Kaszeby, nie, no kwietci dla fajn białków też, nie, no, jakieś życzka, jaką zemma, ale to takie związane, jak na plenerach myśmy, jakiś w Lezynie, te my malejemy, te okolice fajne, te my jedziemy pod Zyrymę, to jest coś fajnego, pyk, fotografika i te my to przenosimy fajnie na ten. Najczęściej my często ustawimy po jednym obrysku jedno. Każdy ustawi po jednym obrysku, tam gdzie nas tam achtną, gdzie nas tam przyjmują, nas tam karmią, koto my nam zjeżdżadzą, koto my tam siedzimy, malejemy, nie? Ale no jakiś obrys ustawimy tam lecimy, żeby to zostało po nas jaka pamiątka. I malowanie to jest bardzo dobra sprawa. Teraz my mamy fajny swój nurcyk tam w Ciemanowie i my jesteśmy bardzo szczęśliwi. Możemy swoje, no nasze łebryski też kupują turyści. Jak oni przyjeżdżają do tej wieży widokowej, wzierać nasze piękne z daleka, nasze piękne krajobrazy, to oni też wzierają jakie fajny obrysk, to oni kupują. Ja, też, ja. Po mój jeden obrysk nawet w Kanadzie je. Bardzo dobrze, Małgośka, troszkę te perzynka już zielone. Nas tam jest 15, ale tak nie wszyscy mają tak ciasno, bo tam są różni, nie tylko w Ameryce. Tam są też i tacy młodzi też, którzy mają, chcą to robić, to oni też tam idą się malować do tego stowarzyszenia, tam przejmuje wszystkich. Które już ma chęć pomalować. No i my ten talent, nie? No i tam się też nasze dzieciszki, nasze kasiewskie dzieci też tam już maleją. Jeżeli dziecko ma taki talent, to ono przyjdzie, to pan Jacek, on ich też prowadzi. Tam już 3 dzieci je w tej chwili w szkole, w Sływsku, w plastycznej szkole. Jak długo to je? Który rok? To je od 5 lat, bo my malowali jako studenci Uniwersytetu trzeciego wieku. Nie. A ta pani, która na to prowadzała, to ona, bo tam nie maleją, nie? Ale do stowarzyszenia, do Amarantu to prześle tacy już, kto chcą naprawdę malować, a nie tak się tam blues bawić, nie? To jest wtedy profesjonalist. No pewnie, jak je widzę, jakie malowa pierwszy mój obrysk. Od ręką na sercu trzeba żyć, to był poziom 5. i 6. klasy szkoły podstawowej.
To by takie dzieciczko namalowała. No i dziś to są i lepsi te no, moje obryski. Są ciekawsi, ko je sama im zadowolony i tyś coraz takie trudniejsze se wybierą. To jest mój profesjonalista, jak to się mówi, Stowarzyszenie Talentów Niezależnych, tak to się nazywa, z Polska. Oprócz tego tam jeszcze jest baletnica, tak Beato Wierdziwna malarka nie jestem, ale staram się, no. Oczywiście trafy trzeba poprawić, tym rzekomo. Tak.